calon pob mart ydy'r arwerthwyr, gyda'r lleisiau uchel yn atseinio yn trio'u gorau glas i gael y prisiau gorau. Ar ddechrau mis Ebrill, fe ddaeth morthwyl un arwerthwr hynod o adnabyddus trwy Gymru gyfan i lawr am y tro ola. Ar ôl 48 o flynyddoedd fel arwerthwr, mae Glyn Owens newydd ymddeol a'i ffocws rwan yn symud yn ôl at ei stoc ei hun yma yn Nyffryn Clwyd. Cychwyn yn 1974 yn Llanrwst, ac yna ar ôl cyfnod byr yn Sir Fôn efo cwmni Bob Harry, yr un cwmni, dod yn dôl adre yn 86 i'n dôl i Nyffryn Clwyd. Ac ymuno efo cwmni arwerthwyr Rhuthun, wrth gwrs. Dwi'n dy gofio di'n Llanrwst. Oes. Ynddo. Just about. Ynddo dwi yn mewn minifan gwyrdd. Wel, ddim fi o fi ar minifan gwyrdd. Da ni'n misio hanes y minifan. Dy dad o fi ar minifan gwyrdd. Cael damwain nes i yn anffodus yn Steddfod Criceth. Hefo rhyw Ford Escort a dim car gennai. A dy dad yn benthyg minifan tra swn i'n gallu cael car yn dol ar y ffordd. Ydi o di bod yn rhyw fyd fyny ag i lawr, arwerthiannau da, arwerthiannau ddim cystal falle? Ei sicr. 1974 oedd hi ddim y dda ar y diwydiant amaeth. Prisiau'n wael iawn lly. Ond fel mae pethau di newid, 1986 gathon ni yn anffodus Chernobyl adeg hynny, prisiau defaid yn cael ei effeithio'n ofnadwy. Yna 96 oedd hi'n BSc, 2001 gathon ni Clwyd Traed a Gennau, ac wedyn o'n i wedi cau am 12 mis ac o'n i'n gwybod be oedd y dyfodol adeg hynny. Ond dwi'n falch tu hwnt o ddeud bod yna fwy o ddynodiad da wedi bod yna gwael. Ac dros gyfnod o 48 o flynyddoedd, mi fedra i wir ddeud lle, bod yna'r un diwrnod lle o'n i ddim eisiau mynd i'n waith. Oes a rhyw ddigwyddiadau neu rhyw seli arbennig sy'n sefyll allan? Un o seli dwi'n gofio fwyaf ydy sel arwerthiant gwartheg stor yn Llanrwst, lle o'na dros 1762 o wartheg yn Llanrwst. Man bach! Dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, 78, 1978, 79, rhywle fan'na. Sel yr NFU oedd hi yn Llanrwst, ac oedd hi'n anhygol. O'na rhyw bwrlwm tu hwnt. A digwydd bod, o'n i mond yn ifanc. 20 oed oedd ti? Ia, tu hynna. A nes i werthu, mae gennau llyfr dal gennau, werthes i mewn dau stint y math o beth. Nes i werthu dros 1000 o wartheg dwi'n hynny. So mae hynny i mi, pan o'n i'n 20 oed, yn sel arbennig iawn, a na i gofio hwnna'n ddifflu. Da, de? Ia. Yma, ger pentre Rhewl, mae Glyn yn cadw dros 90 o ddefaid a 15 o wartheg stor. Be sgynna ti yma ran y defaid? Wel, Texel Croes, a mae yna ambell i Beltex yma hefyd. Ti fodlon dy fyd? Dwi reit hapus fo'n wyn eleni, lle, deud y gwir. Be di'r rhif hwn? 41 mwn, a ffefryn, deud y gwir. Fai o'n di? Mae o'n, wrach na i gysidro cadw hwnna'n awerthio oed maharen wrach, cos mae'n eitha owen. Ti'n dal i gystadlu? Dwi ddim wedi cystadlu ers 4 blynedd bellach, ond wrach gai fwy amser rwan i gysidro hefyd, ail gychwyn cystadlu wrach. A ti'n cael hwyl yn ni? Nes i ambell i lwyddiant yma gacw. Ie, deud? Y pinnacle i mi oedd ennill yn yr ffair ea, cael y pencabwriaeth yn ffair ea fo Tommy. Bystach o'n i wedi brynu yn arwerthiant y Rhuthun. Oedd hi'n rhyw deimlad anhygol, deud y gwir. Mae'n amlwg bod Glyn wrth ei fodd yng nghanol y stoc. Ti'n colli'r mart o gwbl? Mae siŵr o golli mart, deud y gwir. Mae wedi bod yn ymwyd i am 48 o flynyddoedd, ond dwi'n teimlo bod yr amser yn iawn i wneud. Mae yna hoci ifinc da yna lle. Dwi'n teimlo bod y cwmni mewn dwlo diogel i fynd â fo ymlaen i'r dyfodol. A be am ddyfodol y byd amaeth yma yng Nghymru, Glyn? Mae'n ddyfodol sicr. Mae gennau rhyw deimlad cry iawn bod amaeth yn mynd i fod yn iawn. Mae rhaid i rywun bosib newid efo'r amser, ond ateb syml i cwestiwn,
Mae rhaid i bobl gael bwyd yn y byd yma. Ac da ni yma yng Nghymru yn cynhyrchu bwyd o safon ycha. Felly dwi yn wir meddwl bod yna ni dyfodol disglair iawn y byd yma yng Nghymru, sicr. Dymuniadau gorau i Glyn a diolch o galon iddo fo am bron i hanner canrif o wasanaeth i'r diwydiant amaeth.